ah hin hi bantuk caan ṭha, caan sunglawi a ka petu CMC Khrihfa upa pastor cungah tampi lawmhnak ka nei timi zong kha chim ka van duh ṭhan. Zeitin kan caan hi kal pah le ti hi minute 40, 45, 47 tang. Cun kan kal colh lai le kan thawngṭha chimnak ah kai lawmh ngaimi pakhat cu tunai te khan Siama Lily Lily nu cu thlacam lio ah khan a van chimmi biafang te kan ka van ka van ka tongh tukmi cu kan pastor pa nih phung a chim tikah ti khan ka hin le sia Timote an ti fawn tunai khan le pastor pa ti a zei khom sia pastor le saya timi kha tika a si lo le Pathian thawngṭha tu kha a herh bikmi si ko. Siah cun kan kal colh hna lai i ka khin pau pai ka tuah mat lo le ka computer awk le rang khawh chung rang in ka van tuah le vek ṭha cu kai pawk pa in si le zung ah ka va print zok le ka duh ding zong in ka van ṭial man lo. Caan tampi ka nei ko nain ka computer ṭha rua ka ti le a rak ṭha lo le pei product key a ka hal lengmang le ka edit kho lo le tlawmpal ti cu pakhat pahnih ai palmi men lai. Siah cun kal hna usih. Ka sermon tlangtar cu zeithil si tiah cun How to Restore a Broken Character a si le Mirang. Rawkral ciami zatlak kan nun kha zeitindah kan tharchuah ṭhan lai? Psalm 50, 51 a hme pahra in 11 tiang. Psalm 50, Psalm 51 a hme pahra in 11 tiang. Maw Pathian, ka chungah hin lungthin thar ka serpiak law, a thar le zumhtlak a simi ruahnak ka chungah hin ka chungah chia ko. Na umnak hmun kha na umnak hmun khan ka ṭhawl hlah. Na thiang thlarau kha ka lak ṭhan hlah. 12 ka van peh ṭhan lai. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law, ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko. Mirang in tlawmpal te a fiang deuh tiah ka ruah nan ai khat deuh lo tlawmpal te ka thei le Mirang ka van rel ṭhan lai. Create in me a clean heart, O God, and renew my spirit within me. Restore unto me the joy of thy salvation. Cast me not away from thy presence, O Lord, and renew my spirit, uphold my spirit within. A hmasatnak ahcun renew ti le a pahnihnak ahcun uphold ti. Le character timi hi Pali holh in kan zoh si ahcun na nama uidetna a si le nama uidetna cu foinak chim ko ahcun ayat tong saka nih solution nang ko thutu tapaku nama uidetna u kho ti. Character kan ti tikah A, B, C le phian ai te 1, 2, 3 le phian ai te. Siahcun character kan timi hi nun can ziaza kan nunning kan ziaza he langhternak a si. Nitin te kan nunnak ah hin aho paoh kan si ah thil kan tuahmi pakhatkhat ah kan duhning kan tuah khawh lo caan ah kan lung a rawk, kan ning a zak, cu khawh in kan lung a dong. Aho paoh kan tong cio. Asinain a lian deuh le a hme deuh lawng ai dang. Kan si khawh ko dingmi kan tuah khawh lo caan kawl an cun ku lo nai ta ne ku phiat nai ta ne ma phiat ma phiatတဲ့အခါမှာစိတ်တကြတယ်ရှက်ကွဲတယ်ဖိအားခံရတယ်အဲ့ဒီအရာကိုကျွန်တော်တို့ကပြဿနာလို့ကျွန်တော်တို့မတတ်မှတ်ဘူးတကယ်ပြဿနာကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ကြဆုံးနေတဲ့ကြဆုံးခြင်းကိုဘယ်လိုကင်တွယ်လဲဆိုတဲ့အရာကပို့ပြီးတော့အဓိကကြတာပို့ပြီးတော့ဆိုးတာကဘယ်လိုကင်တွယ်ရမလဲဆိုတာအဲ့ဒီအရာကိုမသိကျူးကျွံပြုတာကပို့ပြီးဆိုးတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ကြာဆုံးခြင်းကြုံတွေ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့အသက်တော်အသက်တာဖြစ်ပြန်အသက်ရှင်လဲ How do you come back? Zeitindah kan nun kan tharchuah ṭhan timi kha a si a herh tuk hran. Minung tampi cu kan nun ah hin nitin te kan nun ah hin zeitindah A ṭhangchomi pa, a ṭhangchomi innchungkhar, a ṭhangchomi Khrihfabu kan si lai timi hi kan cawng, kan ngai, kan zulh. Asinain kan tlak tikah zeitindah kan tho ṭhan lai timi hi tampi cu kan cawng lo. Khakha thil poi ngai a si. Singapore ah a ummi pastor pakhat Josephine kan zapi nih kan theih lai. It is impossible a person who up whose hand is down to help. It is impossible to help a person whose hand is down. Chanh a duh lomi, chanh dingin a kut a pek ve lomi minung pakhat pa cu chanh awk a ṭha lo ti. Ni nih caan ah kan paoh cing kan pawngkam ah kan hmuhmi kan hawile zong an si lai, kan kan rianṭuan hawi zong an si lai. Chanh khawh ding dirhmun an si ko nain chanh duh ding dirhmun an um lo tampi kan um. Zeiruang ah anmah nih pe an duh lo cu. A luan ciami caan tlawm a luan ciami kum nikum ah khan hika han Khrihfa upa nih tampi kan theih. Keimah he kan umṭimi kan hawipa pakhat fak nawn in mualphonak a tong i Delhi tiang India tiang kan thlah. Voi tam tuk kan i zuam, kan chimh, asinain ai la duh lo. Cu bantuk dirhmun a ummi cu tampi kan um hika a ṭhumi nangmah zong ka si lai, keimah zong ka si lai. Hi thawngṭha character timi hi kai thim tikah hin keimah a herh cem a si ruang kai thim khun. Zei ruangah tiah cun character timi cu container pakhat a si i cu container cu a kuai a si ahcun a chung ummi thil cu an tla viar ko. Kum 2013 na ṭhang tong decision sorry November 5 ရက်နေ့အဲ့မှာကနေဒါနိုင်ငံမှာရှိတဲ့မြို့ဝန်သူ့နာမည်က Mr. Ford Prime Minister အဖမ်းခံရတယ် police တွေကဘာကြောင့်အဖမ်းခံလဲဆိုကိုကင်းသုံးစွဲမှုလွန်ကဲလို့အဲ့သူကို judge တရားစီရင်ရေးဌာနချုပ်ကိုခေါ်သွားတဲ့အခါမှာ Minister, do you hold zero policy of alcohol and drug? A chimmi cu yes. Do you believe you are not drug addicted? Yes. Voi hnih tiang yes a ti. A voi thumnak ah Do you believe that you need help? Voi thumnak ah Yes. Oh, sorry, no. Ka chim duhnak cu hi pa nih lungwah ka tuah lo tiah biaceihtu hmai ah ai pheh. Asinatein ni caan ah kan chan hi ṭihnung tuk cang. Kan chan hi ṭihnung tuk cang. Zei kan tuahmi paoh hi zapi ngawt cu mipi nih an theih cang. Vawleicung ah ṭhangcho cammi ram ti cu si lo nain sungṭhoh ni ping ah sang cemmi ram hi Israel ram a si i Moses ṭhohnai in a si. Cu i lungchung i a si pakhat nih chimmi cu iPhone battery iPhone siseh zei phone a tlaih in paoh hi nan battery nan phiu zong ah hin nan chimmi paoh kan theih viar ko an ti. Le ṭihnung taktak an ṭhoh lai i mu. The unplug doesn't mean unplug. Kan phoihmi zong hi kan phoih lo rak si ko. Ṭihnung tuk chan ah kan um. Toronto timi khua myo cu vawleicung ah ai dawh cem khua si ko. Myo si ko sinain an hruaitu pa cu zeidah a si? Drug addicted. Mui siwa tong si. Nini chan ah Khrihfa upa, hruaitu, Bible sianginn kaimi, mino upa, nangmah zong kan si kho, keimah zong kan si kho. Mipi hruaimi kan si ko nain Pathian nih an hmuhnak ah, zapi nih hmuh lonak ah pakhat khat ah The Mayor of Toronto, Toronto khuabawi bantuk na si kho men, ka si kho men. Cucu na nunning ziaza, ka nunning ziaza hi nai ralring lo, kai ralring lo si si ahcun kan mualpho tuk te lai. Kawlram ah hin ka theihmi upat awk a tlakmi hruaitu mi tampi ka thlahmi hna an um. Hika hin voikhat ka chim cangmi hlan ah hin Congress WBN Khrihfabu kan si. 2009 tiang kan si. 2005 sakhun. Congress WBN hi an hruaitu pa hi Dr. Noel Woodruff si le ram 90 le ram nga ah Khrihfabu kan nei. Keimah hi Kawlram ah ṭawan khan ka si. Le a cawnpiaktu kan sayapa hi a min cu ka chim lai lo. Singapore um le pastor si le kan i ṭhit um lio zong khan biatak tein a kan dirkamhtu si, a kan daw tuktu pastor si. Le nithum chung bak khi tintan a kan pek le a tluk pastor pa qualify va thiam cu talent cu chim khawh ding bak lo khin a ṭhat. Atu tiang Singapore ah cawng sia si ko. Pastor zong si fawn. Fe Singapore ṭawan khan si Congress WB in atu zong ṭuan cuahmah lio. Le zei ruangah cuka Khrihfabu cu kan chuak tinak cu cuka chimmi Khrihfabu Khrihfa upa nih a tuahmi zeidah a si tiah cun na ṭhang ṭasak khawn ah khan a nupi he ni ṭhen. A fanu hi kum 14 hrawng si. Ni ni caan ah answer for your marriage Healthy marriage tiah khawngsin kan ṭat le seminar ah bia kan chim, pulpit cungah bia kan chim, nuva kongah dawtnak ka kong kan chim. I ṭhen, i ṭhen lo dingin Pathian hmaiah nun zeitluk a zici kong kan chim asinain nupi he ai ṭhenmi pastor, nupi he ai ṭhenmi Khrihfa upa tampi kan um cu. Cu kan pastor pa cu a nupi he ni ṭhen. Le ka ruatmi cu kan nu a cauk a ṭialmi vialte kha na hlonh viar ṭhan lai. Chim lawng chim a tuah lomi character a nei lomi cu zeitin kan zulh khawh lai? Si kho lo. Cu ruangah cun hruaitu a simi nih cun bikin mi sawsawh nih cun ka ti lo mu hruaitu a simi a bik in hika hin innchungkhar ah lu bik a simi pa bik a simi tampi kan um mino upa kan um Character nun nuncan ziaza zumh awk tlak kan si lo ahcun zeitindah kan hruaimi cu zeitindah kan hruai khawh hna lai? Curuangah cun foundation of the culture is value. Kan nunning kan ziaza a hrampi taktak cu value si. Value timi cu san nong ṭam phu. Value timi cu diamond khi a man khiah awk a ṭha lo. Cu cun value na neih lo si ahcun ṭih na nung tuk cang. The foundation of ethic is law and the law is the source of culture. Ciwat an ti kawl nih cun the foundation of ethic is law. Ciwat ye အခြေခံ အုတ်မြစ်က law ဥပဒေ si. Nine chan upre um lo in Korea ram hi chian a si ca motorcycle ho kal ngam lai. Ho motor highway mong ngam lai. Kan mong ngam lai lo. And law is the source of culture. Upre cu cun upre ka ကျွန်တော်တို့ရဲ့ရိုးရာယဉ်ကျေးမှုဖြစ်လာတယ် morality ကိုကျင့်တရားဖြစ်လာတယ် It produce moral implication ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုကျင့်တရားကိုတည်ဆောက်ပေးတယ် Written and spoken law feed the conscience ကို in တရားမီဥပဒေလည်း holh in kaa in chimmi phungphai hna zong nih hin conscience အသိတရားကိုတည်ဆောက်တယ်။ဟ Hlan lio ahcun Moses chan lio ahcun nawlbia phungphai in hruai kan si. Asinain Rom chung kan zoh si ahcun kan lungthin chungah nawlbia ṭial a si. ကျွန်တော်ပြောဖူးတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မတိစိတ်ကတက်ရှိတော်ဝိညာဉ်တော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မတိစိတ်ကတက်ရှိတော်ဝိညာဉ်တော်ပဲကောင်းမကောင်းခွဲခြားနိုင်တဲ့တက်ရှိတော်ဝိညာဉ်တော်ပဲ Phungchim thiam Dr. Myles Munroe nih philosophy pakhat a chuahmi cu thil pakhat hi ka tuah a ti. Hi ka tuahmi hi kai ngaihchih hnga maw? Ti ka ruah peng ti kai ngaihchih lo ding a si si ahcun will I enjoy it? Kai ngaihchih lo ding si ahcun ka tuah ko ti. Kai ngaihchih dingmi thil si cu ka tuah lo ti. Concise, unconscious mind ကျွန်တော်တို့ရဲ့တိစိတ်မတိစိတ် အရင်တုန်းကဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တိစိတ်ရေးထားတဲ့စာရွက်ပေါ်မှာရှိတဲ့ဥပဒေတွေကကျွန်တော်တို့ကိုဦးဆောင်တယ်။ဒါပေမဲ့အခုချိန်မှာတန်ရှင်းသုံးဝင်တို့က hey မလုံနဲ့အဲ့မှာမရက်နဲ့မပြောတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မတိစိတ်ကနေပြီးတော့စကားပြောတယ်။ကျွန်တော်ကျွန်နေနေချာနာကန်နုန်ကန်ဇာဇာဟေအဘပီတကတက Mi zei bantuk ziaza a ngeihmi dah kan si timi hi a langhternak thil pathum a um. Nini caan ah mi hmai ah company pakhat ah pastor rian kaa khatkhat ah CV sai satan kan i ken le rian kan va sok. Mi hmai ah bia kan chim. Keimah cu cu bantuk ka si, pastor cu cu ka si. Keimah zong Tokyo Construction Company, Japan company rian ka rak sok lio ah hin ka ṭialmi an ṭha ngai. Le Tokyo Construction Company hi Kawlram cozah he ai pehtlaimi si le Japan ram ah hin a lian cem a palinak si solo i atu Buchuk Zetit hmai i mall khi kanmah sakmi sin Taketa Tata khi kanmah sakmi company sakmi thotho si. Atu Rangoon le Mandalay tlanglawng kan sak cuahmah lio. ODA loan timin cozah le cozah chingui. Tu ka rak velo lio ahcun ka experience pawl ka chimmi hi a rak ṭhih tuk hna le ka hlah sa an ka hal zong an dollar na duh Kawlram tangka na duh an rak ka ti. Ka chim tinak cu aho paoh kan si ah kanmah chiatnak cu kan chim duh cio lo cu. Mi hmai bia kan chim tikah rian kan sok tikah kan CV ah kan ṭialmi kan kum hman kha thangkue sisatit chuakmi kha sisa khun hna kan si cu. Chim duhnak cu character kan ziaza taktak mu. လူတစ်ယောက်ဘယ်လိုလူမျိုးလဲဘယ်လိုကိုကျင့်တရားရှိလဲဆိုတဲ့အရာကိုဖော်ပြတဲ့အရာ၃ခုရှိတယ်။ Number 1 appetite. Appetite မဟုတ်ဘူးနော် appetite. Appetite ကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် drink, food, sex. ကျွန်တော်တို့ဘာတွေတောက်လဲ Monster လား soju လားလက်ဖက်ရည်လားဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုမြင်တဲ့နေရာတခြားလူတွေမမြင်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ဘာတောက်လဲ food ကျွန်တော်တို့စားနေတဲ့အစားအစာကဘယ်လိုအစားအစာလဲနံပါတ်3 sex ကျွန်တော်တို့ဘယ်သူမှမမြင်တဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုပုံစံနဲ့နေထိုင်လဲအဲ့ဒီတစ်ချက်အရင်အရေးကြီးတယ်နံပါတ်2 money ဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ်ငွေမလိုချင်တဲ့သူမရှိဘူးလိုချင်လို့လို့ပဲဒီမှာကျွန်တော်ကြည့်တဲ့ပါစတာတော်တော်များများတောင်လွတ်တူးတွေထိုးပြီးတော့တချို့တွေတွက်ပြီးတော့၃လေး၄၅ထိတ်စီးထိတ်စီးစမကောင်းပူးမယ်ကွာတွက်ချက်နေတာကိုရမလေးပါအချင်းဖြာခင်းပြီးတော့ညောင်ဘိုးတော်နော်သူဟောတာမမှားဘူး तू ကမမှန်မှန်တောင်ရှာဖြက်လေပင်ဖြက်သူတို့ကကန်ဟောကနန်းတွေစုတွေတုံးတန်ကာကန်ဒူအဲ့တော့ပိဿာမလိုချင်တဲ့သူဘယ်သူမှမရှိဘူးပိဿာရှိလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မျက်လုံးဖွင့်လာတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခြေလှမ်းတွေအဝတ်အစားတွေစိတ်ထားတွေပြောင်းလဲလာတယ်နံပါတ်3တကူအာနာကျွန်တော်တို့တနေရာရာမှာထိပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင်ဖြစ်လာတဲ့ခါမှာအသင်းတော်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်အဖွဲ့အစည်းမှာပဲဖြစ်ဖြစ်တနေရာမှာကျွန်တော်တို့ကထိပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့လေတံလေးကလှုပ်လေမပြီးသေးဘူးလားကျွန်တော်တို့ရဲ့အတန်လေးတွေကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ထားလေးတွေပုံစံလေးတွေက character value ကလမ်းကြောင်းပြောင်းသွားတယ် Number 1 appetite. Number 2 money. Number 3 power. အဲ့ဒီသုံးခုကကျွန်တော်တို့ဘာတူလဲဆိုတာဖော်ပြတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကနေ့အားကိုးရလောက်တဲ့သူယုံကြည်ရလောက်တဲ့ခေါင်းဆောင်တွေတော်တော်များများလဲတွေ့ရတယ်ယုံကြည်တဲ့သူယုံကြည်ယုံကြည်သူတွေပဲဖြစ်ဖြစ်မယုံကြည်တဲ့သူဖြစ်ဖြစ်မယုံကြည်တဲ့သူတွေဖြစ်ဖြစ်နံပါတ်1 Nelson Mandela ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတယ်အာဖရိကရဲ့သမ္မတနှစ်ပေါင်း20 ထောင်ထဲမှာ အကျဉ်းချခံရတယ်။ 12 နှစ်ကြာပြီးနောက် ဟဲ့ Mr. Mandela မင်းရဲ့အတွေးအခေါ်လေးကိုပြောင်းပြီးတော့ ဒီလိုမျိုးစကားမပြောဘူး၊ လွတ်လည်းမထိုးလိုက်၊ အခုချက်ချင်းငါတို့လွှတ်ပေးမယ်တလား၊ ငါရဲ့ပစိန်ကိုပြန်ပေးပါ။ Tlang cung i lungden kha ai duh deuh။ ငါပစိန်ကိုပြန်ပေး၊ ငါထောင်ထဲမှာနေတာပိုကြိုက်တယ်။ အဲ့လိုမျိုးစကား၊ ငါရဲ့ character value နဲ့ဆန့်ကျင်မဲ့စကား၊ ငါတိုင်းပြည်နဲ့ဆန့်ကျင်မဲ့စကား ငါလုံးဝမပြောဘူး။ နှစ်ပေါင်း 20 ထောင်အကျပ်ခံတယ်။ သူ့ရဲ့ရပ်တည်ချက်မပြောင်း၊ သူ့ရဲ့ကိုကျင့်တရားမဖြစ်ဘူး၊ သူ့ရဲ့ value တန်ဖိုးလုံးဝမရောင်းဘူး။ Nelson Mandela Nobel ဆုရှင်။ နံပါတ် 2 ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိပြီးသား ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံခေါင်းဆောင်ကြီး ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်။ စဉ်းစားကြည့်၊ သူ့မိသားစု၊ သူ့ရဲ့တကူ၊ သူ့ရဲ့ကျန်းမာရေး၊ နောက်ဆုံးသူ့ရဲ့အသက်၊ ခုချိန်ထိ they are sticking, suffering for the same conviction for how long? Until they die. မသိမချင်း သူတို့ရဲ့ယုံကြည်ချက်၊ သူတို့ရဲ့တန်ဖိုးပေါ်မှာ သူတို့ရပ်တယ်။ မင်းအောင်လှိုင်ကဘယ်လိုညှိနှိုင်းမှုမျိုးလုပ်မလဲ။ အများကြီးခန့်မှန်းလို့ရတယ်။ မင်းကငါတို့လွှတ်ပေးတယ်၊ ဘယ်နိုင်ငံသွားချင်လဲ၊ ငါတို့ပို့ပေးမယ်၊ ဘယ်လောက်လိုချင်လဲ၊ ညှိမှာပဲ အများကြီး။ ဒါပေမဲ့ သူ့ရပ်တည်ချက်ကပါလဲ၊ တိုင်းသူပြည်သားတွေအနာဂတ်ကောင်းဖို့၊ constitution by law ရှိနိုင်ဖို့၊ ဘာမှမသိတဲ့ကလေးသူငယ်တွေရဲ့အနာဂတ်လင်းလက်ဖို့။ ဒါတော့ သူမယုံကြည်တဲ့သူနော်။ Same conviction. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့နှစ်ပေါင်း 90 လောက်တည်ဆောက်တဲ့၊ အခုဆိုနှစ်ပေါင်း 90 ကျော်တဲ့သူတော်တော်များများရှိတယ်ဒီမှာ။ တချို့ဆိုရင် 30၊ တချို့ဆိုရင် 20၊ 20 ကျော်ကျော်၊ နှစ်ပေါင်း 20၊ နှစ်ပေါင်း 15 နှစ်လောက် ကျွန်တော်တို့တည်ဆောက်တဲ့တိတ်ခါ ဘာမှပြောစရာမရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ character value ဟာ ကျွန်တော်တို့ဖက်ခနဲမှားလိုက်တဲ့အမှားတစ်ခုကြောင့် စက္ကန့်ပိုင်းအတွင်း အရေးပြောသွားနိုင်တယ်။ ဒီမှာ ကျွန်တော်နဲ့အတူတူလုပ်ဖူးတဲ့သူတွေရှင် တကယ်ချင်းနေစင်တိမှာ လွန်ခဲ့တဲ့ချူစုချူစုတဲ့နှစ်တခုအပြီးမှာ တငယ်ချင်းတယောက်၊ ကျွန်တော်နဲ့အရန်ရင်းနှီးတဲ့တငယ်ချင်းတယောက်က ဖောက်ပြန်ပြီးတော့ အခြားမိန်းမတယောက်နဲ့ဖြစ်သွားတယ်။ အခုချိန်ထိသူတို့မပြေလည်သေးဘူး။ ကဲစဉ်းစားကြည့်၊ သူမိန်းမနဲ့ညာတာက 2008 ဟုတ်ပါဘူး၊ 2018၊ 2018 မှာသူတို့ညာပြီးတော့ အခုချိန်ထိအဆင်ပြေတော့ပဲ။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီချူဆက်အပီးလေးမှာ အခုမစင်မပြေတော့ကဲ သူမိမကသူ့ကိုယုံကြည်မှုဘယ်လို့မှပြန်ပြီးတော့မတည်ဆောက်နိုင်တော့ဘူး။ ဒါကြောင့်ဒီကနေ့ကျွန်တော်နှစ်ပေါင်း10နှစ်နှစ်ပေါင်း10နှစ်ပေါင်း15နှစ်တည်ဆောက်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ယက်တီချက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့တန်ဖိုးဟာစက္ကပ်ပိုင်းကလေးမှာပြိုလေးသွားနိုင်တယ်။ဒါကြောင့်လူတော်တော်များများခေါင်းဆောင်တွေငါဟိခရိဖာဘူးစကိမအဒိမီစင်ဟိခွစကိမအဒိမီစင်အတမီခရစ်သူနဲ့အညာတူအထခေါတီလို့သူတို့လုံးဝမစွန့်နိုင်ဘူး။ဘာကြောင့်လဲ။သူတို့ပြိုလေသွားတာကအရက်ညံလွန်းတယ်။ရွာတရွာမှာဒီရွာကိုတီထောင်တဲ့သူအရန်ယိုသေးရတဲ့သူနှစ်ပေါင်း20ဒီရွာမှာပဲနေတယ်။ဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးသူပြိုလေးသွားတဲ့အချိန်လေးက UNICEF ကနေပြီးတော့ budget အများကြီးချလာတယ်။380လောက်စင်းရင်အမားလုပ်ပြီးတော့20လောက်သူအိတ်ကတထဲလိုက်တယ်။အရင်ယိုတရားတဲ့သူဆိုတော့မစစ်ဆေးရဘူး။ဒါပေမဲ့အမှန်တရားဆိုတာပေါ်စမဲပြန်ပေါ်လာတဲ့ခါကျရင်ပြည်သူလူထုကမယုံနိုင်တော့အရင်တော့ကသူ့ကိုယုံတဲ့ယုံကြည်ချက်ကမရနိုင်တော့ sorry ဆရာကျွန်တော်တို့မမောင်းထုတ်ချင်ဘူး။ဒါပေမဲ့ဆရာမရတော့စက္ကန့်ပိုင်းကလေးမှာသူပျောက်သွားတဲ့ခါမှာလက်မခံနိုင်ဘူး။ဒီကနေ့ CMC မှာကျွန်တော်တို့တော်တော်များများကတောင်းရှိတဲ့သူတွေလူကြီးတွေရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့လည်းဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ character ကျွန်တော်တို့ရဲ့တန်ဖိုးစံနှုန်းတွေကိုအထူးသတိပြုဖို့လိုတယ်။ဒါမှမဟုတ်ရင်ခုနကျွန်တော်ပြောသလို restore unto me the joy of thy salvation. Cast me not away from thy presence. မျက်မှောက်တော်ကနေကျွန်တော်မမောင်းပါနဲ့ Restore unto me the joy of thy salvation, my salvation မဟုတ်ဘူးနော် thy salvation. ငြိမ်သက်ခြင်းနဲ့ရှင်တဲ့ကိုရောရဲ့ဝိညာဉ်တော်ကိုကျွန်တော်အထက်နဲ့မဖယ်ရှားပါနဲ့ဒါဝိဒ်ကြီးကပြောတော့အဲ့တော့ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကြိုးစားရမှာကဘယ်လိုပုံစံနဲ့ကြိုးစားရမှာလဲကျွန်တော်တို့ဘာပဲလုပ်လုပ်ကွာဘသူဘယ်လိုပဲမြင်မြင်ဘသူဘယ်လိုပဲကြားကြားဂရုမစိုက်ဘူးလို့ပြောနိုင်တဲ့အနေအထားနဲ့ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်ရမှာတမန်ကျမ်းစာမှာဘသူရှိလဲဒိုင်လာချောင်းကြည့်တယ်သူအပြစ်ဘယ်လိုရှိမလဲသူချဲတွက်နေလားဘောလုံးပွဲလောင်းနေလားကြည့်တယ်မတွေ့ဘူးကြားလည်းမကြောက်ရှင်ဘုရင်နေဗုခဒ်နေဇာဒါရီယပ်ရှင်ဘုရင်30အထိသူနေတယ်တခါမှလည်းမဆဲဘူးသူ့အလုပ်သူပုံမှန်လုပ်တယ်ဘုရားသခင်မျက်မှောက်တော်နဲ့အမြဲတမ်းသွားလာတယ်အဲ့လိုမျိုးကျမ်းမာတဲ့တန်ဆွမ်းတဲ့အသက်တာကိုဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ရှိစေချင်တာဒီနေ့ဒီမှာထိုင်တဲ့သူတွေအားလုံးကယဉ်ကျေးပြီးသားယုံကြည်သူတွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိပြီးသား three stage of Christian life. Number 1 is justification. Romans chapter 1:17. Justification by faith. Pathian dawtnak thawngin khamh kan si cang, thiamco kan si cang. Number 2, sanctification. thiamhlim kan herh သန့်ရှင်းခြင်းအသက်တာနဲ့အသက်ရှင်ဖို့လိုလိုရှိတယ်ဘုရားသခင်ကလိုအပ်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အတွက်သင်အတွက်ဘာမှမဟုတ်တဲ့ပြဿနာမဟုတ်တဲ့အရာလေးတွေသင်စားနေတဲ့အရာသင်ကြည့်နေတဲ့အရာကျွန်တော်ကြည့်နေတဲ့အရာတွေဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘေးမှာကျွန်တော်တို့ကိုမှီခိုပြီးအသက်ရှင်တဲ့သူတွေကြီးတဲ့သူတွေကလေးဖြစ်ဖြစ်မယုံကြည်ဖြစ်ဖြစ်သူတို့အတွက်က stumbling block ထိမိပြီးလေးစရာဖြစ်ရင်ဝိညာဉ်အတွက်မတန်ဆွမ်းမကျန်းမာစေတဲ့အရာဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ချက်ချင်းရပ်ဖို့ကောင်းတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ထိုအရာတင်ကြီးထွားခြင်းကိုရပ်တန့်စေတဲ့အရာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်တဲ့အခါမှာတမန်ကျမ်းစာထဲမှာရှင်ဘုရင်ဒါဝိဒ်ကိုကြည့်ရတွေ့ရတယ်။ရှင်ဘုရင်ဒါဝိဒ်ကဘုရားကျောင်းစောက်ချင်တယ်။ဘုရားကျောင်းစောက်ချင်တယ်ဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ကမင်းမစောက်ရဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲ။မင်းရဲ့အလက်မှာသွေးတွေဆူနေတယ်။ဟာဒါဝိဒ်ကရန်သူတွေတိုက်ခဲ့တဲ့သူလေ။ဆောလူလက်ထက်ရှင်ဘုရင်မဖြစ်ခင်ကလေးကနေပြီးတော့သူရန်သူတောင်းတောင်းချီချီနဲ့သူတိုက်ခဲ့တဲ့သူပဲ။သူ့လက်ကသွေးဆူမှာပေါ့မရဘူးတဲ့။ဘာကိုပြောချင်တာလဲဘုရားသခင်ကဗေရှဘအမျိုးသားဥရယကိုဥပိ္ပတမြင့်နဲ့မတရားနည်းနဲ့ကြောက်ကြပြီးတင်တတ်တယ်အဲ့ဒီအရာကိုငါမမေ့ဘူးလုံးဝဘုရားကြောင့်တည်ဆောက်လို့မရဘူးဘုရားသခင် character အလေးထားတယ်နော်ဒါဝိဒ်မင်းကြီးကမှားတဲ့ခါမှာ prophet Nathan ချစ်ချင်းရောက်လာတယ်ဟဲ့ဒါဝိဒ်လာလာလာဘုရားသခင်အနေစကလုံးငါစီမှာထားထားတာရှိတယ်ရွာတရွာမှာဖိုးကြီးတယောက်ကသူ့မှာတကောင်သေးတော့သူရှိတယ်ဒါပေမဲ့အခြားတယောက်အခြားတနေရာမှာသူအများကြီးရှိပါလဲနဲ့အဲ့တေလာလို့အဲ့တကောင်တည်းရှိတဲ့သူစီကနေလူယူပြီးတော့တတ်တဲ့သူတယောက်ရှိတယ်အဲ့ဒါဘယ်လိုတရားစီရင်မှလဲဒါဝိမင်းကြီးချက်ချင်းတတ်အဲ့ဒါမင်းဟာကျွန်တော်မှားပြီဘုရားသခင်ချက်ချင်းဝန်ချတောင်းပါလေဘုရားဘွယ်ပါ Sualnak ka phawt tikah na palh lo cu. Dan na ka tat tikah na mawh lo cu a ti. A palhnak kha cu ruangah kha ruangah ti chim lo. Tu ba cang ba hma ra le. Bathsheba ကငါရှိမှာပါလဲလိုက်ကားလေးထားပြီးတော့ရေချိုးရမှာကိုမပြောဘူးငါတပည့်တွေကငါ့ကိုတားခဲ့ရမှာကိုမပြောဘူးငါအဲ့ဒီနဲ့ဟိုမုန်းအပြောင်းလေးရှိလို့မပြောဘူးသူ့မှာ reason တခုမှမပြအောင်ဩကိုရရှင်ဘုရားကျွန်တော်တကယ်မှားတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ကျွန်တော်အပြစ်တင်မမအောင်ကိုယ်တော်ရှင်ကျွန်တော်ကိုဒဏ်ခတ်ရင်လုံးဝမတရားတာမဟုတ်လို့ကျွန်တော်မှားပါပြီလုံးဝအပြစ်ပြီးပြီးတော့နောင်တရတယ်ဝန်ချတောင်းပန်တယ်ခုနကျွန်တော်ဖတ်တဲ့အခါ create in me a clean heart a right spirit a thiangmi thinlung a hmaanmi thlarau ti cu restore ဆိုတဲ့အသစ်ပြန်လည်တည်ဆောက်ပါအရင်တော့သူစိတ်ထားကိုပြန်ပြီးတော့အသစ်ပြန်တည်ဆောက်ခိုင်းတာဒါပေမဲ့ဘုရားသခင်ကသူ့ကိုခွင့်လွှတ်ပေမဲ့ဘာဖြစ်လဲအတီးပွင့်သူရိတ်သိမ်းတယ်ဘယ်လိုရိတ်သိမ်းလဲသူ့ရဲ့သမီးတာမာသူ့ရဲ့သားသူကိုယ်တိုင်မွေးထားတဲ့သူ့သားအမန်တော်ကပြစ်မှားတယ်မလွတ်ဘူးနော်ကျွန်တော်တို့အပြစ်ကဘုရားသခင်ခွင့်လွှတ်တယ် it is forgiven not deleted very important အဟဲတော့ဒီစကန်ဖိအတီးပွင့်ကလည်းမလွတ်ဘူးပြန်ရိတ်သိမ်းတယ် so so zong a ngaihchih tuk ve ko Bawi Pathian nih a chimmi cu va kal va tha viar hlah ဒါပေမဲ့စောလုကဘာလုပ်လဲအာtluk tu thau cu raithawinak a tuah ning la va that la ning a va niken Samuel rak phan Saul ziah cu aw cu aw dah si raithawinak ka va niken ko hi kan tlaih mi si te ziah Bawipa nih a chimmi cu pakhat te lawng si na tha viar hna la ti ya takhi a mei ka takhu the ပေါင်းလို့လည်းမရဘူးနှုတ်လို့လည်းမရအောင်ဒီကနေ့ကျွန်တော်ခဏခဏပြောတဲ့စကားလုံးရှိတယ် democracy democracy is the right democracy ဆိုတာဘာလဲအခွင့်အရေး democracy is good and right အထာတမီထစဒါပေမဲ့ not true မမှန်ဘူးကျွန်တော်တို့အခုတိုင်းပြည်မှာអော်နေတဲ့ democracy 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 is good but not true အမှန်တtak mi si lo Pathian ca voi tha tuk mi van ken cu asinain Pathian hmai ahcun not right a hmaan lo. Satan nih hin a that a that lonak pakhat hmanh a kan tuah a kan tuahpi lo cu a ṭhami tete lawng kan pek cu thil ṭha tuah ding in a kan sui cu thil hmaan kan tuah a ṭih ning khuaruah bak si Satan nih ကျွန်တော်တို့မှန်တဲ့အရာလုပ်မှာမှန်တဲ့စကားလုံးပြောမှာအရမ်းကြောက်တယ်စာတန်ကကျွန်တော်တို့ကောင်းတဲ့စကားမှန်တဲ့စကား oh sorry နားထောင်လို့ကောင်းတဲ့စကားကောင်းတဲ့အရာလေးတွေပဲလုပ်စေချင်တာအသင်းတော်မှာရောဖွဲ့စည်းမှာရောကျွန်တော်တို့ဝိညာဉ်ရေးမှာရောကောင်းတဲ့အရာပေါ်မှာစာတန်ကကျွန်တော်တို့ကိုသွေးဆောင် Saul cu Pathian sinah a kir taktak lo. Reason, he give reason. Oh, Pathian ca pei van ken cu ti ai thir taktak lo. And the evil spirit came. Evil spirit kha ṭha tein what study kan tuah si cun harmful spirit ati harmful spirit cu Egypt ram i an chuah ka te i Pathian nih a thlahmi punisher dantatnak a petu vancungmi khan si harmful spirit a ra i Saul cu he chat tiah a buaipi peng. Okay, na minung pakhat kan zoh ṭhan lai. Eli, prophet Eli zong mi ṭha si, Pathian nih a hmangmi si. Asinain zeidah amah character zong a ṭha tuk ko. A nunzing zia zong ṭha tuk ko. Sinain zeidah cang? A fale Pathian duhning an um lo. Ninin chan ah Khrihfa upa cawnpiaktu innchungkhar ah nu bik pa bik keimah bia ṭha ṭha mi kan hruai khawh ngai hna an kan duh ngai kan fel ngai Pathian na thlarau le kan umpi ngai kan ti ko nain kan fale kan nupi le Pathian duhning lo ahcun zeidah kan chimmi pakpalawng pei si ko cu. Cu ruangah cun zei bantuk in dah kan dir ding si ahcun you have to be fixed. Fix timi cu pathum ah ka ra lai ti cun pathum ah phan. Predictable. Khan man lo ya me luta phi ba. Ah, ani cu a chim lai lo ti khawh dingmi dirhmun ka zum lo. Khi pa khi cu sawm hlah a ding lai lo. A ceih dong ceih pi hlah ti ding dirhmun duk an ding si cu. Hmawm ding pe hlah a mawm lai lo ni cu. Kha bantuk in khan man khawh dingmi dirhmun Kan um ding si cu. Unmovable. Zeiti a nunnak, an khua an dawh zongah, a nupi an thah zongah, a fa an thah zongah, khi pa khi cu a thih tiang kha dirhmun ah dir peng lai ti ding i zumh khawh ding dirhmun kan dir ding a si. Cucu Pathian nih a kan tinhpi, a kan duhpiak character a si. Minung tampi cu hmunhma pakhat kan thlau tikah kan duhmi hmunhma kha ah kan ngaihthiam u, kan ngaihthiam ko zaangfah tein tiah hal in kan ti tawn. Atu nai mayor, Toronto mayor Mr. Ford zong, I'm sorry Toronto, the people of Toronto, Toronto, please forgive me. Na thong ta sisit ahcun kan ram ah hin cucu ka tuah la ka tuah la promise a pek hna. Amah cu mi ṭha tuk si cu. Haiti tokha ti le nya ci kumi de lan te da de ti sau pe. I'm sorry, I cannot stepping down. Nga di ya tu ne cha lo me ya u. Please. Te atu ci lesson na yau ka sorry, you are disqualified. Na yau ka ve tu ko me pe de. Lesson ne 42 minus 2 a si kho lo. Drug addicted မူးယစ်ဆေးဝါးသုံးစွဲတဲ့ခေါင်းဆောင်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးလက်ခံမှာလဲတိုင်းပြည်တစ်ခုကြီးကိုဦးဆောင်ဖို့မဖြစ်နိုင်ဘူးနည်းနည်းချာ minung tampi nih zumh awk tlak kan si ti lo ni dirhmun kan um caan ah mu zumh awk tlak a si lomi dirhmun kan si caan ah kan tluk caan ah banabia mi cheukhat cu nupi he ni ṭhen le ah ce kuai de kuai ce de zun ding le mah thei lo hlan lio i upat awk a tlak tukmi a bia zumh awk tlak tukmi zu he kan i ciah. Asinain kha bantuk minung kha zei bantuk an rak kir ṭhan khawh lai timi rak dirhmun cu Acts, the book of Acts ah khan Jesuh a thih hnuah သခင်ယေရှုသေပြီးနောက်ပိုင်းမှာတမန်တော်တွေကပြန်စုဝေးကြတယ်။စည်းဝေးဘုတ်ထိုင်ကြတယ်။အာတယောက်ကပေတရုရောခေါင်းဆောင်ကြီးရောလာမယ်မထင်ဘူးနော်။အာဘယ်လာမလဲ။သူကသခင်ယေရှုသုံးကြိမ်တိုင်ငြင်းပယ်တာလေမဖြစ်နိုင်။ဇုမောကတက်တီလောဒီမွန်ဖတ်ဘူးလားမသိအချမ်းပိုက်ဖတ်ဘူးမှာပါကျွန်တော်လည်းဖတ်ဘူးတယ်ယုံကြည်လို့မရတဲ့နေရာမှာသူရက်သွားပြီရှင်ပေတရုကဒါပေမဲ့ရှင်ပေတရုကဘာပြောလဲ Call my disciple I say Peter nih an auh hna tiah kan ti la ka hnuzul kha rak chim u tiah a auh hna le a hnuzultu nih an zumh taktak i Peter cu a ruang ko lai Jesuh a deny Jesuh a hlawtnak a ruang ko lai tiah a zumhmi nih an zulh ṭhan i mi tampi nih an zulh ṭhan zultu 12 nih an zulh ṭhan 11 nih an zulh ṭhan an zulh si cun boat nih khan a zeiti hmanh in zum lo awk ṭha ti lo ni ne chan siabawi hi nu pakhat ah tlu seh law bana bia followers an zultu nih CMC nih ah kan support hi ani cu a ruang ko lai ruang lo cun a tlu bal lo tiah zum u si law he can be restored but not like original place zaangfah khawh cu si asinain a hlan ya thu bantuk cu har tuk cang le Peter cu kan hmuh bantukin the book of John chapter 1 Jesuh amah kurai rak chuak i particularly he mentioned please take care of my sheep ka tuu rak zoh hna tiah a ti. Cu ruangah cun ni caan ah hin mi zumh awk tlak kan si lo zongah minung nih a kan zumh ṭhanmi cu zei ruangah dah kan zumh ṭhan ti ahcun kan zumhmi cu Jesuh a si ruang a si. Hallelujah! Zumh awk a tlakmi Jesuh kan zumh ruangah a si. Cu Jesuh nih cun a kan zumh, a kan tathmat, a kan lekkhan poah ahcun zumh awk tlak kan si kho peng. A tawinak a chim ahcun forgiven, forgiveness, forgiveness timi hi a caan caan ahcun thla khat zong a si kho, kum khat zong a si kho. Asinain mei ah pek timi kha, yathu pek timi kha lung ah pek lo khawh zong si. Bible siang ca ka rak chim lio hin kan sia pakhat nih answer sheet campui an rak phitnak ngakchia pawl student answer sheet ah hin thil dawh lo ngai thil pakhat a rak ṭial. Board siwei kan ṭhu le ah amah hi cu bar si tukum cu ca chim hna seh vote kan tuah. Na kum khat chung ca chim lo sinain a hmai kum ah chimnak nawl kan pek ṭhan. Zeiruangah ti cun kan zumh ṭhan. Zumh awk tlak in nun a si ṭhan. Donghnak ah zumh awk tlak tein kan nung i saupi kan nung. Miding mifel kan si. Asinain hmakhat lo te kan tluk tikah zumh awk tlak te kan sinak dirhmun van tuak khawh dingah, van phan khawh dingah van i sirsam caan hi a har taktak. It may take longer to rebuild it original took to rebuild than it originally took to build. Samson cu Pathian nih a thimmi si ramca. He is talented in strength. Samson nak cakmi cu vawlei cung an chuak rih lai tiah ka zum lo. Chiandeih bak zei hriam hna hmanh tei loin a that khotu. Amah chan lio ah khan Goliath hi rak um seh law ai foih tuk lai dah ka ti Goliath bantuk pahra cu. Zeiruangah the spirit of the Lord is with him. Pathian thlarau a sinah um. Pathian thlarau sinah amah si loin la la kharuh sin zong khan a um i minung thong khat bak a rak thah cu. But what happened to Samson? He is not protected his character. A dirhmun, a value, a nun ziaza ṭha tein a veng lo. He's not fixed. He's not predictable. Helh lo ding nu a va helh. Ding lo ding a va ding. Tongh lo ding a va tongh tikah cun Pathian thlarau a sin in a chuak i a nunnak a liam. Curuangah cun ni caan ah thil ṭihnung kan tlaknak thil ṭihnung kan tuak tikah never run and explain. Zeitik hmanh ah nangmah tein phisin i tim hlah. Zeiruangah nangmah cu disqualify ကိုယ့်ရဲ့အပြစ်ကိုဖြေရှင်းဖို့အတွက်ထိုက်တန်တဲ့သူမဟုတ်တော့ဘူးဟုတ်တယ်အဓိကကတော့ဝန်ခံပါအာစီကပ Bawipa ka palh silo sile minung cun ah si ka palh a cu ruang ah cun si kha ruang ah cun si timi kha Pathian nih kan duhpiak mi si lo ka palh bak nizan ti nih kan ti nih ca rak kuat le kei ka rian cu nan theih viar ko zapi nih ka hin vanlawng kuat ding thil pathum kha ka philh le timbuah kan theh a van ṭial le kan thah ding zero nan philh ti le ah ca ka van ṭial mi cu si kan company han keimah upa cem ka si le palh bik cu keimah ka si na sik ding ahcun keimah hi hoi lan cem ah sik ding si ti le a bia van let than ah khat tiang khan ka chim duhnak a si lo ka rak tum ka rak tin tuk tu ah khan tha tein kan thu lai le system pakhat kan ser lai ti chim duhnak cu ah cu ruang cun si amah nih bia ka chim lo cu office ka lu ri ba ma ma bio le nga ti lo lo show da nga lu le ma si do e le kai si le kai ti ning lo ai ka nu a buai lai ning hi sinain ah si kan company ah upa cam ka si na sik dingmi cu keimah ka si kai zuam ṭhan lai hmai ahcun ka ti tikah a bia let ṭhan. I was restored. I am being restored. Cu ruangah cun ni caan ah thil pakhat nan tuah tikah nan ziaza ding ei lo ding nan ding tikah tongh lo ding nan tongh tikah tluk lo nan tluk tikah never run, never explain. Just commit, admit to the authority. A phoih si si ahcun a phoih si upa sinah khan ah si ka palh pastor upa te sinah ka palh cucu ka si Pathian sin si ahcun ah Bawipa ka palh. David siangpahrang pa kha a donghnak cem ah Job va kal law kan ram hi va rel dah hnik ralkap zei ka nei rangtum zei ka nei a van i lawm ngai la cu mu hi hra zang lai ning hin David siangpahrang pa ral cu tuk mi poh tei ko Job nih a tha lai lo a va kal va rel zok zok David nih cun fial ko Job nih cun a va rel a dih le cangkan prophet Nathan cu buluk hung phan hoi Pathian a rang ve ning. David ra zoh hi Pathian na ca thil pathum an pek i thim. David a tabo paoh ca prophet Nathan hung phan pua ahcun alo ka lo timi ka theih cang. Kha ral hmai ah na zam la maw silole mangṭam tung la maw silole pul rai pakhat khat i thim. David siangpahrang pa ai ruat. Ral zam ral hmai ah zam ral sung i zam cu a an biakmi an Pathian nih pei a bawmh kho ti hna lo hi an ti la. Mangṭam administration Israel a chia tuk te an ti la. A pathumnak Bawipa nangmah kut tein thih kan duh ko ti Pathian sinah ap hallelujah. Bawipa sin na ap lawng ah dawh na piah hna dih lai cu. Authority ṭawan neimi sin na ap sin lawng na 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 piah hna dih lai cu. Na palh kho ka palh kho nitin te palh kho minung kan si. Na palh rih lai ka palh rih lai sinain palh kan philnak hna kan forhnak hna si lo keimah zong. You have to be fixed. You have to be predictable, unmovable. Zeiruangah kannih cu justification ai za ding kan si ti lo, sanctification in a ṭhang dingmi kan si. Sanctification dinu zei thla si? Glorification. Sunparnak a tingco dingmi kan si. Cucaah cun vancung khua a kal pengmi minung kan si. Khamnak in nini caan ah a co ding minung kan si. Kan i ralring a hau. Minute pakhat te tang. Khamnak hi minung a cheukhat nih cun free in ti cu. Chu ka pure ke din singa grace. Ke din singa grace. Salvation is free. Is free in ti. Kei cu ka pom lem lo kha. Ka pom ko na te adang ten ka van hu mi cu ka thial lo ci si ti cun Paul nih Filipi chungah si ko Filipi chungah rak ṭial ko. Hi khamnak ca hin thir le phang lengmang tein rian ka ṭuan cu ti cu. Salvation is earned every day. Earn every day timi cu character ka si, nun ziaza ka si. Mathai a ngan 24 ah a dong tiang i tisa a neimi kha khamh an si lai ti. Bawipa nih kan thawngṭha thluachuahnak pek u seh.